Ndizocela imamela notata le voice note. Ndiyayazi uba ndithethe izinto ezimbi kakhulu. Noma ndikho proud yiloo nto leyo. Jonga, ndizocela sihlale phantsi. Sifumane isolution kuyo yonke le nto le. Andithandi nyhani xa sixabana. Ndiyanithanda bazali bam. Ndiyanithanda nobabini kakhulu futhi. Okay, kubuza uqaba. Ufuna ubona noYanga. So ndiyacinga mani masiye esibhedlela mani namhlanje late. Ingabalungela mani bobabini abantwana into le. Thumela. Mama, ndizocela imamela notata le voice note. Ntanto Mhlathi. Hayi man. Awuzomana umamelele nale voice okokoko nje na. Le voice note lena ikuvisa ubuhlungu kwakhona. Molweni. Bengicinga uba ndive ivoice kakamva. Mntana, i-voice note. Bengicela uyive. Uyithumele ngalami. Isa. Mamgofu. Ndiyakucela man. Ndicela siyobona uqhakakazi. Ndiyayazi uba ndithethe izinto ezimbi kakhulu. Simxelele yonke into eyenzekileyo emva kwekhoma. Uyithathe kakubi gqithi. Jonga, ndizocela sihlale phantsi. Uyakudinga. Sifumane isolution kuyo yonke le nto le. Udinga umama wakhe. Sifumane isolution kuyo yonke le nto le. Andithandi nyhani xa sixabana. Ndiyanithanda bazali bam. Ndiyanithanda nobabini kakhulu futhi. I didn't mean to disturb. No, I disturb you too. Dr. Lekwata uthi it's good that I take short walks. Uthi iyanceda nge-circulation. It's good. And wenze i-test uthi izinto zibukeka ngathi zihamba kakuhle. Wena uziva njani? Ndidinewe kodwa physically right, but mentally, emotionally, I'm not okay. Yeah, but you need to take your time, sis. The healing process is not a linear journey. But sikhona. Nabavu, natatako, and we're by your side through yonke le nto. Okay? Enkosi Fulonto, mama. Kodwa bengifuna ukubuza uma Mthumeka noYanga abakafiki uzondibona. Kutheni? Everyone's going through a lot ngobuqhakazi. Ndayazi loo nto kodwa I'm sure uma Mthumeka angafika nje, just ndiyazi bana sisebomini bami. She is a bungani bakho, sis. It's just... Maybe ungazama ubafonela nje ubachekishe baba se-right babangaza